kan cawisangtu, minung vialte ceunak a petu Pathian cu thangṭhat cio hna u sih. Hna u sih, a niamnak hmun in a sannak ah a kan cawisangtu Bawipa kan ngei, amah cu thangṭhat u sih. Pathian lawng Pathian lawng in zeizong vialte cu ser an si cangmi an a kan cawisangtu cu amah lawng a si. Minung menmen nih an nakter a kan tei a kan cawisangtu Pathian cu zungzal in thangṭhat ko u sih. Cucaah amah kha kan i bochan ahcun hi nakin a san deuhnak hmun ah a kan cawisan ve ko lai. Kan hmuh hna hin nan hmai zong hi kan khap pah hna lo. Zeicahtiah cun hitin caan sau nawnpi hi ka caam cang i atu hi thlang a chung ka caam cang. I ani thla ka vun tuak ahcun thlangak pi khi a va si nain thlanga cu a sau ngaingai nain a tawi taktak ah ka thei. Zarh hnih zarh thum hrawng lawng ummi ah khin ka ruat i hika ka phanh hlan ah hin US a phanmi nih in an chim tawnmi cu sau deuh caam cu duh ding a si hrimhrim lo. Zeicah kan nih cun rian an ṭuan i kanmah lawng kha inn ah khan an kan khum i zeihmanh hngal loin khuika zongah leng chuak kho loin an kan tu um har tuk ti hi biapi tein an kan chimh tawnmi kha a si. Cucun na va kal tik zongah num har tuk ko lai. Na phan lai i zarh hnih zarh thum chung hi cu chawnbia tu kha tampi na ngei lai. Nukut zong kha nin tlaihnak he nukut zong pum dih te lai. Anin chun an in biak lai sihmanhsehlaw thlakhat hnu khin cun mi le mi lo zong khin na hmu ti hna lo. Num har tak lai tiah an ka ti. Ka cungah Pathian zong a ṭha. Cun USA ka rak phanh tik zongah hin kha an chimmi te kha ka thinlung chung um i aw zeitik caan hi dah an chimmi kum har hi si te hnga ti hi ka ruat i ni ni caan tiang ani khat anai i ṭem hmanh hi kum har bak hi ka thei lo. Ka nom khawh ning cu zeicah kan hi cun hi kan Bawipa nih a dawtmi hna Lai miphun hna he kan um ti kha fiang tein ka nunnak nih a hngalh caah zei paoh te va tong ning law hnulei in a ka bawmchantu hmailei in chimrial piaktu tampi ka ngei timi hnangamnak nih khan ka nun hi lam a ka hruai caah cucu a zeihmanh um har zong kha ka theih lonak a si. Cun hika ka rak phanh tik zong ah hin chawnbia tu zong um lai lo ti an ti nain ni ni caan tiang ah hin caan hi ve a lawn hrimhrim ka lawng lo. Nikhat a chuak hi ho he dah keimah lawng te ma um lai ti kha ka vun ruah tikah pakhat khat kha hika rianṭuan cu first shift nen hei ti second shift nen hei ti ka mun kan rianṭuan min si tikah kan pa Ceu Nawl hi umhar hmo tian nan ṭhut hmun te khan aho paoh nih hi ka hin Laimi vialte hna nih nan ka dawtnak hi ka ruah tikah hin a um har lai ti ka nan phang i khat nan chuak nan ka tutpi khualiang nan ka chuahpi nan ka va nan ka veihpi tikah hin umhar caan hmanh ka ngei lo i ani caan hmanh hi ka ting zo lo ti tluk khan ni ni caan atu zing caan tiang zong kha caan ka ngeih tikah hin ka lum khunnak a si. Hi kan Pathian nih zeitluk in dah na nunnak hi lam an hruai hna, an kilven hna mi cungah dawtnak na ngeih timi ka hmuh tikah hin kaa lawmh khunnak a si. Cu pinah hi kan BBC pastor te hrimhrim nih hin a hlei hrim in an ka dawt, an ka dawt tak. Samang si zongah, hi kan senior pastor si zongah, sa thawng a si zongah, dawdawk tlak lo zeitik hmanh ah hin hi ti minung le kap cun pehtlaihnak dong ai ngeih bal lomi kan si nain Jesuh Khrih thawng in ni caan ah ka cungah dawtnak an ngeihmi hi holh zong in ka chim kho lo. An cung zong ka lawm tuk. A um har la tiah he tiah hi kan in senior pastor pa hna cu inn ah ra he tiah a ka vahpi gift card te khi nin ti ma muzong cu A vun ka piak te kha na phanhnak paoh hin hi te khin na hrol lai na ziah lai tiah ka ti ah ka thiam lo. Atu tu tiang ka chiah ko. Mucu zeitin dah ka tuah te lai? Ka ka ei te lai maw? Tin tuah ka hngal lo. Makha asi asinain zarhhnih chung kum ah hin si khawh chung tein cu gift card te cu hman khawh kha zum le a chung ka zoh i catial zong pakhat in um fawn lo. Tangka zong ka zoh le ni um lo. Cu a hman zia kha ka thiam lo cak ka hal te hna lai i hman khawh kha kha zuam te lai ti zong kha nan sinah hin lawmhnak bia vun chim ka vun duhmi si. Hi ka hin Faro in ka fa ka nau le vialte cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. State dang te ka kalnak zongah hin amah lawng kal cu a ci hai lai. Tiah an ka ti hnu lei hin an ka zulh an ka dawi i an hmai hrim kha si lo. Hi ka hmun ma cun nikhat te rian ṭuan lo hmanh ah nai ṭiam te men rian ṭuan lo hmanh ah zeitluk in dah bil kong kau ah lungretheih a si ti kha fak pin ka tuak tan. Sihmanhsehlaw aw an ka dawt ti kha ka hngalh tikah hin cucu kaa lawmh khunnak kha a si. Hika BBC Bethel Baptist Church hi hika in hlaremtu te ka fa ka nau le ka tu le te ka zoh hna tikah hin hlarem an thiam taktak. Hika ka bum khoi ah tha te an rem an cun a hi hi hlarem thiam bak a si. Lai lei ah atu khin HBA ram chungah khin hlarem ti a thiam bik kan timi cu HBC HBC le BBC in si ve. Bethel Baptist Church atu tlang hrawn ah khin Zion nih a chuakmi kha an si. Hihi Bethel Baptist Church hi atu in bochan ngaingai an si. An pastor te zong Pathian an thei. Khrihfabu zong Bawipa dawtnak an thei dih. Kha tikah mino vialte zong kha Bawipa dawtnak an theih si cun Pathian thangṭhat hi a duh bak khan an duh i hlarem caan zongah an mino zapi te Bawipa thangṭhatnak ah hla an rem tikah an hlarem hi ṭha kho taktak. An aw zong a ṭha, hlarem zong an thiam. Cumun duk cun i kan zuat ram i kan vun rat tikah hin Khrihfabu tampi kan va ṭul tikah hi kan hlarem hi aa dawh. Hlarem nan thiam tuk ti kha kan mino hna nan chung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Bethel hi a min hi a pi kong ngaimi a si. Hi ka in Jacob a nunning le a sining langin Bawipa nih zeitluk in dah aa kumpi tiah hngalh in min a rak sakmi a si caah nini caan tiang zong ah hin hi Bethel te hi aho paoh nih hin kan thinlung ah a um i hi Bethel min nih hin minung tampi nunnak zong kha a sersiam ti kha kan hmuh. Jacob cu a tawinak kan chim si cun a nunnak hi kan hngalh dihmi a si. Lut khua khan a va kal i nupi ṭhit ding ah khan a sam. Cun a tlung a leng a vak lengmang i a tawinak kan chim si cun kha kha hmun ma te a va phanh tikah khan lungrethei vansang ngai ngai in a um i a lungre a thei tuk a vansan tuk i keimah tawi lawng maw ka si ko tiah a ti. Keimah lawng maw ka si ko tiah a ti lio caan ah cu a umnak hmunhma aa tlinmi lung khan vancung in an vancungmi an ṭum an kai kha cu Jacob nih cun a hmuh tikah Bethel ti kha min a sak. Bethel ti min a sak tikah Jacob nih timi cu keimah lawng liliang ngai ko mi harnak tampi ka tuar lio lungretheihnak tampi ka tuar lio caan ah Bawipa nih hin a ka philh thlau lo i Pathian hi ka sinah a um lo tiah ka ruah lio caan zongah ka pawng te a um zungzal mi cu Bawipa a si ti kha fiang tein a hngalh i retheihnak le harnak ka ton lio caan zongah Bawipa nih a kum ti ti kha fiang tein a hngalh i cu a umpi na a hngalhnak cun Jacob zong cu lawmhnak in a khat i a lungretheihnak le vansahnak vialte cu ka hmunhma cun a philh i cu ca cun vancungmi an ṭum an kainak Bawipa cu keimah ka nunnak a kilvengtu si ti hngalhnak ca dingah Bethel ti zong kha a sak. Ni caan ah hi kan Bethel Khrihfabu zong hi kan retheihnak le kan vansannak vialte Bawipa nih keimah sinin a um lo tluk in kan ruah lio caan zongah zeitik hmanh ah a kan hlaw lo i Bawipa nih cun minung zumtu vialte hna hi zeitik caan paoh a kan pehtlaih i kan nunnak a kan kilvengtu Bawipa ka sinah a um lo tiah na ti lio caan zongah na pawng te um komi Bawipa a si. Ni caan ei ka Khrihfabu hna zong hi kan retheihnak le kan vansannak vialte hna kan thilrit ṭhumhnak Khrihfabu ah kan hman khawh a si si cun cu nih cun lawmhnak sang taktak a kan pek lai ti kha hika Bethel Khrihfabu hi zeitluk ah Pathian nih thluachuah a pek. Thil a ritmi le retheihnak an hnangamnak hmunhma Bawipa nih thlua a chuahmi pakhat kha a si caah hihi a menmen hrimhrim in ruat hlah u ti te zong kha chim ka duhmi a si. A kei hi a zeihmanh nih ka thiammi um lo. Fimnak thiamnak ti zongah diploma te ka si. Kei hi Hakha zongah a kaimi ka si lo. Tidim ah a kaimi ka si caah Hakha siang a um hlan ah hin Tidim ah kan cu kan kai i e cuti cun a ummi kan si. Hi ka ni ni caan tiang zongah hin ningsah aa kinmi hi ka chim zungzal mi a si. Ni caan tiang ka tonmi vialte langah ka ningzah a fah bik cem te kan chim ciami hna kha chim than ka duh. Bible siang kan kai ahhin Cangpuai cu exam cu an kan tu i kha ti khan ca cun kan phi ti kan awn awn lo kha kan hngal lo. Cun oral khan amin kan hal tikah kan sa chi pa nih a ka halmi cu kuak na zu maw a ka ti. A sa ka zu ka ti. Silole atu na ra thlan thai thaw nei hlan nan ta fung sa na zuk a ka ti fung hnih ka ti. Thideng te nei ni na ngol kho le maw a ka ti. A sa ci ngol khawh kaa zuam lai tiah ka ti. Kha kan siang cu kan vung kai i kan kai tikah kanmah hlan a rak kaimi kum linak hrawnghrang kha upa lawng te an rak si tikah kuak a zu lomi hi an um lo. Kha ti khan kuak cu an zu sa ci pa nih khan anih cu upa an si tiah khan a rak ti hna i a zeihmanh khi an zeihmanh poi lo. Kha a zu cia kan si tikah cun kan nu le an rak zuk tikah cun duhsah te khan thli te cun kan zu nain mi hmai ah cun kan zu ngam lo. E ni kha cu zing ah zarhpini zing a si. Press e tu zung i ca ṭialmi inn ah khan ka hung kal i ka hawipa nih khan ka nu le deuh kha a hung si. Kum linak pa nih khan kuak bul te kha a ka pek i kuak bul dawp kha a ka fial. Cun ka dawp i ka hmur cun ka ceh pa i ka rung i cucun thil a su liomi kha ka vun hmuh i ang ke loin mah khan halta bualtiam an timi hi kanmah peng a si. I khate kha a khulh rua thil a su rua ti te khan ka ruah. Utiam utiam te khan kau lengmang i a ka hoi lo i cucu hnacheh le zei ruang dah a ka hoi hnga lo tiah kaa lak i lung sialpiti khi kaa lak i kaa lak i ka vun cheh i a keng ah hun ka zoh i kan sa ci pa si. Ai chule cutluk ke ning zah cu ka hmur cung kuak cu kaa cheh. Sa ci pa nih cun hun ka zoh pangmawk hung beng khaning tiah a ka ti. A chun zong ka chawn ngam lo thaizing siang kai lak ka ti tuk i kan mung ka nih kan mung kai i kan kai si cun cheu nawl dir tuah ziah kuak ka zu lai lo na ti lo maw tiah a ka ti. A sa ci mi nih an ka fial tiah khan ka ti. Cuticun a um i khatluk in kining zah cu ni caan tiang ka tonmi vialte lakah a fak ngaingai ka ruahmi a si. Ka vun zoh a keng cu rang thlui bak hin a um i minak nunpi si cu. Cucu ka zoh tikah a hmai ka khap hrimhrim lo. E cucu ka tonmi te pakhat cu siangkai lo ka tonmi pakhat ka vun chim ka vun duhmi si. Siangkai zong ah hin kuak hi ka zu i a thli tein ka zu lengmang i pastor ka ṭuan tiang zong hi kuak a zu bakmi ka si. Zu hi na cu chim hau lo. Siangkai ah rungtlang kan kai i zan khuadei te zu chuangmi hram ah kan um i a din vun chim lo a pung hmenh khan kan i ken i cuti cun a um i khua den hawng ah a kalmi ka si. Pathian a ṭhat ning hi khuaruahhar taktak a si. Nanmah nih nan ti ciomi, nan hngalh ciomi Bawipa dawtnak theih hnu le kanmah mihring sinak i kan nuncan kan sining hi cu aa thlau aa thlau tuk. Lungnuamh ning timi zong kha aa thlau tuk. Mi chung zong ah dawtnak ngeimi timi zong kha aa thlau tuk. Mi nih an rak kan dawtnak zong kha aa thlau tuk. Cucu ni caan ah hin mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun a nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang tiah a ti tikah hi bia hi minung tampi nih kan rel ṭheo tawn i rel sawhbang kan rel i zeidah a sullam si dah a duhnak a si ti kha Paul nih zei ruang dah a chim ti kha fiang tein hngalh loin Pathian bia zong hi rel sawh in kan rel tikah hin kan nunnak ka tak hi a tawng kho tawn lo i kan minung sinak ṭheo nih khan a kan uk i khan nih khan lam a kan hruai zungzal caah hin Bawipa bia zong hi ni caan ah a pemh lomi minung tampi kan um i Pathian zong hi biak ka sawh in kan biak tikah hin sullam ngei lo pin kan biak caan zong hi caan tampi um ko. Cucaah tu caan zong ah hin mi zeihmanh Khrih he pehtlaih tikah cun a nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang. Cucaah a hawi a simi Khrih kha midang zong a hawi ah ser ve awkah rian ṭuantu a si ti kha a si. Khrih he kan i pehtlaih cang hnu ahcun kanmah lawng khammi si kha zeitik hmanh ah kan nunnak chung an um bal lo. Mi siaherhnak kha thinlung an ngeih cu. Khrih he aa pehtlai takmi cu mi sernak thinlung kha an ngei. Hi ka Israel ram i na rak phanh tikah hin tampi caan tampi cun rian a ṭuanmi nan si tikah hihi an chim tawnmi Israel mi hna Egypt sal i an chan lio he pehtlai ngaingaimi nunnak a ngeimi minung tampi kan um rih tiah ka ruah. Zeicah nih cun Moses rianṭuannak le sining Pathian thangṭhat a rak duh lio caan i Faro siangpahrang sin zongah Bawipa thangṭhatnak kha a rak hal liangluang i caan zong a pek lo ning te hna ka ruah tikah hin nini caan i Laimi tampi Zuet ram i a phanmi hna nan nunnak le nan sining hi he aa tlak rua tiah ka ruahmi cu Israel mi cu Egypt ram ah sal ah khan an thang i a pakhatnak ah a timi cu Moses nih khan Faro siangpahrang pa sinah a timi cu Maw siangpahrang pa kannih hi ka hi ti kan um so ko a si si cun Bawipa thangṭhatnak kan ngei lo le raithawinak kha kan pekchanh kho lo cun mi kun pei kan thi ko lai cu zeidah ṭhathnemnak kan ngeih? Cucaah Pathian kan biak khawhnak hnga cha dingah tiah Moses nih Faro kha a rak hal tikah Faro siangpahrang pa nih nan Pathian ka thei lo, a zeihmanh nan tuah kho lo, nan Pathian ka thei lo tiah Moses cu a pakhatnak ah a ti. A pahnihnak a timi a ti ṭhanmi cu Moses nih a vun hal ṭhanmi cu dah si kan nih cun kha silole Faro siangpahrang pa nithum lamkal bak ah kan kal lai i hi ka hmunhma in kan i thawh lai i nithum lamkal bak ah kan kal lai i kan Pathian kan biak lai, raithawinak kan tuah lai tiah Faro siangpahrang pa kha a rak hal tikah Faro siangpahrang pa nih a timi cu a si kho tiah a ti maw? A ti hrimhrim lo. A si kho tiah a ti nemmam lo. Zeicah kan nih cun Faro siangpahrang pa nih a timi cu make busy a ti. Kha rian tu kha tam deuh in khin hna u. Rian tu kha tam deuh in ṭuan hna seh. Cu rian tam deuh in nan khin hna lo ahcun Pathian kha duhtawk in an biak lai caah an miphun nih a ṭhangcho thluahmah lai tiah Faro siangpahrang pa nih khan a rak ti hna. Cu ahcun anih cu man lo ngai khan um hna sehlaw rian tu kha tam deuh in khin hna u tiah Faro siangpahrang pa nih a ti. Aa timi hna cu Moses nangmah zong nih Pathian bia cun Aaron zong nih Bawipa bia nan chimmi vialte hna hi lih le hrokhrol lawng te a si. Zei ruang dah bantuk Pathian bia zong a sai lomi lih le hrokhrol hi nanmah miphun chungah in nan chimh hna? Hi an ngaih sual a si cun rian an ṭuan lai lo i hi ka hin Pathian zong kha an thangṭhat deuh lai caah tiah lih nan chimmi hi ngol u tiah a rak ti hna kha. Nini caan ah hin caan tampi na nunnak kha i check ve hmenh. Hi ka hmunhma na phanhnak nunnak kha i check ve hmenh. Cun a pathumnak a timi hna cu kha asilole a hal lengmang tikah a timi cu pa lawng kha kal u law, pa lawng kha kal law, raithawinak cu vun tuah ko nu tiah a ti. Moses nih a timi cu chungkhar tling lo i Bawipa thangṭhat cu a si kho lo a ti. Chungkhar tling lo Bawipa thangṭhat cu a si kho lo a ti. Nini caan ah hin chungkhar tling lo Bawipa thangṭhat hi a nuam maw? A nuam na ruat maw? Na pa lawng Bawipa thangṭhatnak chungah ra lengmang sehlaw nubik tah naa nuam maw? Na va thinlung chungah tah aa nuam hnga maw? Chungkhar tling lo Bawipa thangṭhatnak hi Moses zong nih biapi tein a rak duh lomi a si. Kan chungkhar tlamtling tein ta hi bantuk thangṭhatnak na kan pek a si cun kan thangṭhat lai tiah a rak ti. Pa lawnglawng kha nawl a rak pek nain Moses nih cun chungkhar tling lo pe kan si lai cu a ti. Cucu ni caan ah hin US ram i a ummi hna Laimi tampi nih ruah a hau. Bawipa thangṭhat khawhlonak ding ah hin ni ni caan ah kan nunnak chungah khamtu Satan Pharaoh nunnak ngei in kan nunnak chungah rianṭuantu suingun chawva deuh maw kan nunnak ah pakhatnak kan chia i Bawipa thangṭhatnak hi caan pe kho loin rian le khai le suingun chawva tu ah caan pek hoinak kha ni ni caan ah Pharaoh thinlung put cu a si cu. Rian kan ṭuan tik zong ah hin tangka tam deuh in kan hmu hnga maw tiah rian pahnih te hna kan kemh. Zarhpi ni zong hngal lo tiang hin rian kan ṭuan tikah hi zong hi a ngai ngai ti lo cun fak khun in ruah ka duhmi cu zungzal a nungmi Pathian hi sunglawi tein lunglawm tein thangṭhat kho hna hlah seh tiah dok kaw ni caan ah kan nunnak nih a ngeimi suingun chawva tu kha Bawipa thangṭhatnak dawntu ah ni caan ah kan mikai le kan hmaika a chihmi kha ni caan ah hin a si cu. Cucu a thli tein kan nunnak taksa lei ah a thli tein lam a kan hruaitu kha kan nih vialte nih kan hngal lo, kan hngal lo. Cucu ni ni caan zongah fak piin ruah kha a herh ngaimi kha a rak si. Cu ahcun Bawipa he zungzal nungmi Jesuh Khrih nih a kan dawtnak a thisen in luatnak kan hmuhnak hi kannih nih kan nunnak diumnak in pehtlaihnak kan ngei lo a si si cun a fawi temi a si. Ni ni caan a nunnak a takin zeidah na pehtlaihmi a si ti kha fak piin ruat hmanh. Hawi hna fak piin ruat hmanh. Hi ka mun ma kan phanh khawhnak, hi ka mun ma Bawipa thluachuah kan relnak, hi ka mun ma zei ruang dah Pathian nih ka mun ma a kan lamter. Nan nunning hi a nga ngai ti lo cun sal bak dok an si cu sal bak. Nanmah duh ning ah nung khomi kan nan um maw? Um hlah. A um hrimhrim lo. Anai ṭem bak in phawi rian ṭuan. Cucu chungah sal nun in a nungmi kan si caah tam deuh hei hna in rian khinh lengmang kan si si cun zungzal a nungmi Pathian nan thangṭhat kho lai lo. Cucu ni caan ah Laimi kan nunnak ah um vemi Israel mi hna Egypt ram i sal an chan lio an nunnak vialte le ni ni caan ah kan Laimi nunnak zong hi caan tampi cun aa khatmi kha a um. Cucu fak piin ruah a hau. I BBC ah hin ka um zawn le hika te ka dam zawn ah cun pum hi Pathian thangthat hi ka nunnak nih a duh ngai ngai mi si ve caah nuthum zan hi kaa pum lengmang. Cu ka thinlung ah in um i zan khat hmaizarh kaa pum ka zoh hna anmah ke a hmaizarh kaa pum ka zoh hna anmah ke aw hi BBC i nithum zan aa pummi hi annih hi thiahmi ma an si hnga ti tiang tiang khin ka ruat. Min si te khin kha nan nih pawl hi nithum zan an in pum lai fo hi tiah thiahmi te khin ka ruah. Aa pummi hna an i khat zungzal an i khat zungzal. Inn i um komi zong zan a rian ṭuan lomi zong kan thu sawh ko zeihmanh kan tuah lo. Hika bia ang te hin Bawipa thangṭhatnak ah tiah Pathian he pehtlaihnak tam deuh paoh ah hin kan thlarau thazaang kha a ṭhawng deuh deuh bantuk in hi kan program an ngeihmi te zong kha a sawhsawh in an tuahmi a si lo ti kha zumtu zapi zong nih kan ruah kha a hau. Cucu fak piin ruah a hau. Inn in um sawhnak khan cun Pathian thangṭhatnak ah caan tawi te na vun hmenh kha na caah san a tlai deuhmi a si. Cucu a ka ruahter ngai. Ka nunnak han aw BBC Khrihfabu hi na thum zan pum hi mi min hlin ten maw thiahmi a si hnga. Na thum zan paohpaoh hin na ni hi hrelh lo ten phone na pum lai tiah min zin piakmi khi an lo ti hi ka thinlung ah um ngaimi a si. Cucaah Bawipa kan thangṭhat tik zongah hin ba kan nih zong nih biatak tein ruah kha a herh ngaimi pakhat kha a rak si. Minung kan nunnak ah i pehtlaih timi hi a biapi ngaingaimi a si. Pehtlaihnak timi hi a biapi ngaimi a si. Kan nunnak chungah hin Ni caan ah hin Bawipa cu mi zeihmanh cungah hin a ṭhami pa a si. Mihrut a ti lo, mifim a ti lo, mirum a ti lo, sifak a ti lo, muidaw a ti lo, muichia a ti lo. Aho sin paoh ah a nun a ong i aho sin paoh ah nun duhdinnak pek a duh i pehtlaihnak a duh zungzalmi Pathian a si. Nihin caan ah hin hi American President Donald Trump nih hin an thei maw? Zeitik ah dah pehtlaihnak nan ngeih bal? Nan ngei bal maw? Nan ngei hrimhrim lai lo. A theih zong an thei hna lo. Minung cu kan i pehtlaih tikah hin mirum le mirum pei biatak tein aa pehtlaimi an si cu. Kanmah thinlung aa khatmi lawng kha aa pehtlaimi kan si. Kan nun hi aho paoh hi Jeremiah chung a ti bantuk in minung thinlung cu a ser tuk a ti. Kanmah nih kan ṭanh deuhmi hna, kanmah nih kan hawikom deuhmi hna kha kan pehtlaih hna cu a dang paoh kha zeihmanh ah kan rel hna lo. Bawi zong nih sifak santlai lo hi pehtlaih an kan duh hrimhrim lo. A theih zong an kan thei lo. Mirum le mirum kha an i pehtlai. Anmah sining aa hngalmi kha an i pehtlai deuh, an i daw deuh. Cucu vawlei cungah a um phung a si ko i a um phung a simi chungah khan luan deuh i kan um sualnak hnga lo ding ah hin cucu a biapi ngaimi kha a si. Vawlei cung milian ning ah mirum hna zong nih pehtlaih kan duh men hna selaw santlai lo te si ko men si law mihrut mi nga si ko men si law ni ni caan tiang min hmai a kan hoih i hnulei a kan chit lo tu zungzal a kan pehtlai lu cu kan Pathian fuh si hi. Na nunnak chungah a zungzal te an pehtlai. Ka fapa hi khoika ti tal ah hin a zaw sual hnga maw, a fak sual hnga maw, a ril sual hnga maw, a bok sual hnga maw tiah nifatin te kan nunnak a kan pehtlai tu cu Bawipa a si. Cucaah kan nunnak chung zong ah hin fakpiin ruah kha a haumi kha a si. Cucaah cun nihin ni atu chun caan zongah Paul nih a chimmi bia te hi mi zeihmanh a ti tikah ahohmanh thleidannak um lo ti kha fiang tein a lang. Ahohmanh thleidannak um lo ti kha fiang tein a lang. Bawipa nih michia mihru mihrut sanga te zong kha khamhnak tlamtling hmu sehlaw zungzal nunnak hmu seh ti kha Fapa Jesuh Khrih in pei van in vawlei ah pehtlaihnak cu a kan ngeih cu. Cucu pei kannih cu kan zumh i Jesuh Khrih nih zeitluk dah kan dawt ti kha kan hngalh i kan nunnak in cu Pathian cu a pehtlaimi kan si ve cu. Nini caan ah vawlei bawi hna, mirum hna nih in pehtlaih hmanh hlah sehlaw zungzal a nungmi Pathian nih an pehtlaihmi kha i lungsi. Khannak in a sangmi a um lo. Cucaah cun nunnak ah hin kan nunnak dih umnak tein a biapi ngaingaimi cu Jesuh Khrih he aa pehtlai taktakmi nunnak a ngeimi a nunning cu aa thleidang hrimhrim. A nunnak ah an i thleng hrim, thleidannak thinlung rim kha an ngei. Pathian he pehtlaihnak kan ngeih lo a si ahcun chungkhar zongah pehtlaihnak ṭha kan ngei kho lo. Fale sin zongah pehtlaihnak ṭha kan ngei kho lo. Nupi le sin zongah pehtlaihnak ṭha kan ngei kho lo. Vale sinah pehtlaihnak ṭha kan ngei kho lo. Hawikomnak sinah innpa chakthlangnak sinah pehtlaihnak ṭha kan ngei kho lo. Cucu Pathian he pehtlaihnak a ngei lomi nunnak kha a si. Sihmanhsehlaw Bawipa he pehtlaihnak nun a ngeimi cu chungkhar ah ṭha tein va le nau zong ṭha tein aa pehtlaimi an si. Nupi le nau zong ṭha tein aa pehtlaimi an si. Fale nau zong ṭha tein aa pehtlaimi an si. Kan zuatmi steel arva tiang zong khin pehtlaihnak ṭha a ngeimi kan si. Pathian hi aa pehtlai taktakmi hna cu Bawipa nih a sermi thilri vialte hna sinah pehtlaihnak hi pakhat pa hi an chim tawn. An chim zungzalmi a nunnak le a sining chung a um vemi kha a va si lai i amah thilnung pa zong kha a va si lai i pakhat pa hi voikhat cu vok rawl kha a pe in ti. Vok rawl cu vun pek tik ahcun aa lak i ngek cukmak in aa putmi fung khan a ṭhut ko. A ṭhut tikah biatak tein a ngek i a theimi nih an vun hal tikah zei ruang dah Mui ti cun ṭha tein rawl ei cuahmah lio cun fung cu na tuk tiah an ti tikah a mit au ka rem lo a ti ti. Kha bantuk in kan zuatmi steel cung zongah pehtlaihnak ṭha a ngei lomi nunnak a ngeimi cu zungzal a nungmi Pathian he pehtlaihnak ṭha a ngei lomi kan si kha fiang tein a langmi a si. Na zuatmi steel arva cung zongah dawtnak he pehtlaihnak ṭha na ngeihmi kha Jesuh Khrih he pehtlaihnak na ngeih ruangah cu Jesuh Khrih he pehtlaihnak na ngeihmi cu na hawi zongah na va hrawmmi hna kha a si. Na nunnak in na sining ti umnak na hawi kha na va hrawmmi hna kha a si. Cucaah cun minung zumtu hna kan nunnak ah hin thil pahnih te hi a biapi ngaingaimi a um. Zeicah minung kan nunnak ah hin minung sinah zeitindah kan i pehtlaih lai ti cun minung sinah kan ziaza kha kan pek hna awk a si an ti. Cun Bawipa sinah kan nunnak dih umnak te hin kan nunnak kha Pathian kan pek awk a si tiah an ti. Cu pahnih te cu ni caan ah Pathian nih a kan pekmi hi vawlei cung caan tawite kan nunnak chungah hin a kan pekmi cu Pathian nih kan nunnak chungah a Fapa Jesuh Khrih in a kan dawtnak Jesuh Khrih in pehtlaihnak kan ngeihmi hi kan ziaza lawng in kan hawi le hna sin kha kan pek hna awk a si. Kan nun caan kan sining zong in hawi kha kan pehtlaih hna awk a si. Kan Pathian cu kan sining dih umnak in pehtlaihnak kha kan ngeih ding kha cucu Bawipa nih a kan timhpiakmi kha a si. Cucaah hawikom dawt vialte hna kan nunnak chungah hin Bawipa nih zeitluk in a kan dawt ti kha ni caan ah fiang tein hngalh kha a hau. Ama si bik cem te ah zeidah a hau? Kan nunnak dih umnak tein Bawipa nih a kan dawtnak ti kha cu a kan dawtnak te cu kan nunnak he pehtlaihnak kan ngeih si cun khan i khan zeiti hmanh ah a kan ṭhen kho lo. Fapa tlau pa a nunnak le sining zong kha nan hngalh dihmi a si. A pa ngaihchia a chungkhar bak cun a chuak i a vak a vak i a donghnak a biak cem de cun vok sinah a va phanh tikah a nunnak chungah a celh lomi cu zei nih dah a celh lo? A pa nih a rak dawtnak te kha vok sinah a va phanh tikah cun a thinlung chungah a chuakmi cu hi tluk in ka pa a rummi a ngeimi sinum ca men ah nunnak diumnak in a sianmi sinum hman hna men nih ei cawk lo in ai ngeihmi ka pa sinah tho ning law kir ning law tiah thinlung a ngeihtertu cu pa dawtnak a thinlung i a rak hngalhmi nih khan dawkaw a thawhter cu. A hung thawh tikah hmasa ah kha ka pa ke kir cang hi, angki hruak ka ngei ti lo hi, ka pe, rawl ka pe tiah a ti maw? Ti hlah. Zeidah a hmasa bik cem tiah a ti. A khuk dawkaw aa bil i ka pa, na hmaika le Pathian hmaiah misual bak ka si caah kei cu nangmah sinum hmanh ah kaa tlak lo tiah a rak ti cu. Cu kaa tlak lo ti ngaihchihnak le sual ngaihchihnak kha a ngeih hnuah pa dawtnak nih a sualnak a hngalhter tikah cun pa sin a kir tikah cun thil ka pe, rawl ka pe tiah a ti hmasa lo. Ngaihchihnak in a kir hnuah pa nih cun kha minung ngaihchihnak a kirmi hna nunnak he aa pehtlaimi hna cu ready tein pe awk vialte kha aa chiah dih, pe awk vialte kha aa chiah dih. Kha dih hnuah khan cu fapa tla pa cu ung dir a pa nih cun kha a hnipuan kha thleng u, ka den den u, thil phuntling vialte aa ngaihchihmi pa cu a pa nih cun pek awk vialte kha ready in a rak pek dih cu. Ni ni caan ah hin na nunnak chungah ka pe ka pe tiah na ti lengmang nakin a si bik cem tiah na nunnak nih a pehtlaimi na sualnak vialte, pa duhlonak na tuahmi vialte kha nini caan ah hin sualnak nawl cek lak in na tlunlen cuahmah mi hmunhma in tho law pa sinah kal hmasa law cu dih hnu cun nangmah cotin a chimmi vialte, thluachuah pek awk vialte Bawipa nih cun ready tein an chiah piak i cucu pei nini caan ah na hmuh lai cu. Matthai thong hra dal ruk oh 30 le chang thumnak ah a timi kha zeidang thil vialte nakin zeidah tuah hna seh ti a duh i Bawipa pennak kha hmasa bik ah tuah law zeidang thil vialte kha an pek ko hna lai a ti. Cu ahcun minung kan zumhnak ah hin a hmasa um i hmanung kha um zungzal. Ni caan ah hin hawi dawt vialte hna na nunnak dih umnak in na sualnak kha nawn chek lak a sualnak he na bawh cuahmah i naa nok cuahmah lio caan zongah Bawipa dawtnak kha thei law cu nih cun Bawipa sinah in kalter seh law na kal hnu a si si cun sual ngaihchihnak Bawipa nangmah dah ti lo cun ka nun ah khamh kho tu um lo tiah Pa sin na phanh i Bawipa he pehtlaihnak thar na ngeih a si si cun ready tein na cah khua khangtu laireltu nih na duhmi vialte zeidang thil vialte an petu cu Pa Pathian a si ko lai. Cucaah mi zeihmanh hi Khrih nih pehtlaih tikah cun a nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang a ti bantukin kan i vialte zong hi Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kan nunning hlun a lo i nunning thar he aa thawkmi zumtu kan sinak hnga ca dingah kan zapi te ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan piak piak ko seh.